los hais ib co lus hais tias kom Ntsav Nim los mus lees hais tias nws muaj plaub tug poj niam, nws muaj me tub me nyuam, nws muaj poj niam Hmoob Lis los Hmoob Lauj los Hmoob whatever thiab nws muaj ib tug poj Thaib na, ok. Kuv hais rau koj, txawm kuv yog Ntsav Nim los kuv yeej tsis los lees kuv tej qub poj niam me nyuam na, vim yog tam sim no twb tsis yog yus tus poj niam lawm na. Niag ntsej muag ruam, koj mloog qhov no kuv qhia txoj cai rau koj kom koj mloog zoo hais tias thiab qhia txog Ntsav Nim txoj kev xav rau koj na, niag ntsej muag ruam, niag pog ruam. Rau qhov kuv yog tus neeg uas kuv tuaj hais lus no ces kuv tsis yog hom neeg hais tias hais zoo zoo a. Kuv tus neeg no kuv tsis paub hais lus zoo na. Kuv hais kuv cov lus no ces kuv yeej paub hais li kuv hais no xwb na, ok. Ces yog koj yuav mloog cov lus zoo ntawm kuv lub qhov ncauj no tawm tuaj ces tsis muaj na, ok. Tab sis kuv los hais no ces kuv hais qhov tseeb xwb, kuv tsis nyiam hais qhov cuav. Kuv hais no ces kuv hais qhov tseeb xwb, kuv tsis hais qhov cuav na. Koj los mus hais tias cas Ntsav Nim tsis lees txog Ntsav Nim cov poj niam, mas nim muaj ib tug nyob California los ob tug nyob California, mas nim muaj nyob rau hauv peb Saint Paul hauv no, mas nim muaj kwv muaj tij ua tab laj loj loj, ua lag luam loj loj. Niag ntsej muag ruam, kuv hais rau koj, kuv yeej nkag siab qhov Ntsav Nim tsis lees txog nws tej qub poj niam me nyuam na. Thiab kuv hais rau koj, koj hais tias Ntsav Nim mas nim mus pe neej tsa, nim mus ua noj ua haus tag, Ntsav Nim yuav ua cas lees na? Kuv rov qab hais rau koj meej meej dua na. Kaus koj cov quav ntsej kaus huv los mloog kuv qhuab qhia koj, koj thiaj ntse zog tuaj na. Tos nws tsis lees nws tej qub poj niam tub se, vim li cas? Nws yog ib tug neeg txawj xav lawm na, nws thiaj tsis lees na, nws ntsej muag ruam, tus tsis txawj xav li koj ko, koj thiaj lees na. Yog hais tias koj yog ib tug neeg koj twb muaj lub txim los muaj record tsis zoo lawm na, es koj tseem yuav lees koj tej poj niam me nyuam ntawd es kom lawv los muab koj tej me nyuam rov qab coj los tso nrog koj kom koj tej me nyuam txaj muag nrog koj dab tsi na? Ntsav Nim yog ib tug neeg txawj xav, ib tug neeg ntse ho nws ntsej muag ruam. Tus ruam li koj ko na, tsuas koj koj thiaj ruam xwb na. Cov luag hlub luag tej me nyuam ces coj kiag li Ntsav Nim ntag os. Txawm yog kuv yog Ntsav Nim los kuv yeej tsis lees kuv cov me nyuam na. Yog vim li cas tsis lees? Piv txwv tias Ntsav Nim twb yog ib tug neeg muaj txim, lawv thiaj li muab xa mus rau tim Nplog teb. Ces thaum lawv tuaj xam phaj los tuaj interview nws los tuaj nug nws na hais tias koj puas muaj poj niam me nyuam tub se, nws thiaj li tias nws tsis muaj. Nws puas hu nws tus kheej hu niam Xab thiab Xab puas lees thiab yog kawg. Ces kuv yog Ntsav Nim los kuv yeej tsis lees, vim cas nws tsis lees? Yus yog tus neeg muaj txim, lawv muab yus xa yav tas los tej zaum yus kuj tsis tau txawj xav, yus thiaj li ua tau tej qhov txhaum cai lawm. Tam sim no nws txawj xav lawm na. Tus ruam ruam li koj, koj mus mloog nws cov lus koj thiaj li chim rau nws na, koj thiaj li cem nws npaum ub npaum no, koj thiaj li yuam kom nws tuaj lees na, nws poj ruam, nws ruam tuag. Koj puas paub hais tias lub sij hawm es yus tau kev txom nyem los yog yus muaj tej qho uas hais tias txaj muag los tej qho record tsis zoo lawm na, yog piv txwv hais tias nws cia li qhia kiag tias, o, kuv muaj ib tug ntxhais lub npe hu li no es daim duab yog daim no, no yog kuv tus me ntxhais os, o, no yog kuv tus me tub os, es nws nyob tim Thaib teb, nws nyob tim no Meskas teb, nws nyob California, o, nws nyob Saint Paul, o, kuv tus qub poj niam mas tus thib ib mas lub npe hu li no yog xeem no na, mas nim no mas nws yuav txiv nyob rau qhov no, o, tus niam ob no nws muaj kuv ib tug me nyuam hu li no, tus tub yog tus no, es nim no nws mus yuav tus txiv hu li no, lawv nyob qhov no. Yog nws qhia li ntawd ces txhais tau hais tias nws tsis tau txawj xav na, niag niam Xab ruam. Ub, xav tias niam Xab no, ub, Xab tsis lees koj, niag niam lwm ruam. Kuv tseem hais yuam kev tias niam Xab no thiab yom. Yog tias nws hais li ntawd ces txhais tau tias nws tsis hlub nws tej me tub me nyuam na. Nws yog ib tug neeg nws txawj xav, nws hlub nws tej me tub me nyuam. Thaum yus ua ib tug neeg hais tias tsis zoo rau tib neeg lub qhov muag ntsia lawm na, ces yus xum txhob lees yus tej me tub me nyuam zoo tshaj, yus tej me tub me nyuam thiaj tsis txaj muag rau yus, thiaj tsis nrog yus txaj muag na. Ho yog tias yus muab qhia rau neeg ntiaj teb ces nim no ua cas li nim no koj tus pog Suav los koj los ua nruav mas rau nws, yog nws qhia tias nws tus me tub yog tus no, tus ntxhais yog tus no, ces koj yuav coj los hais los mas, ces yuav coj los tso tawm los mas, ces tej me tub me nyuam los neeg dawb neeg huv ces luag yuav txaj muag mas. Thiab nws txawj xav, nws tsis zoo li koj. Tsuas koj, koj twb tsis txawj xav lawm. Koj paub tus neeg tsis txawj xav ces yog koj, mas koj tsis txhob mus hais tias ces koj tsis lees, koj tsis lees a. Luag neeg txawj xav luag hlub luag tej me tub me nyuam, luag zam luag tej me tub me nyuam kom luag tej me tub me nyuam tsis txhob los txaj muag nrog luag na, luag yuav nyiam txom nyem, yuav nyiam khaub hlab, yuav nyiam zoo li cas los luag xum tsis muab luag tej me nyuam coj los lees rau luag na, es kom luag tej me tub me nyuam puas koob puas npe nrog luag na, nws ntsej muag poj ruam, nws ntsej muag ruam tuag. Thiab tsis tas li ntawd, koj cov lus, koj los hais tias nws muab cov khaub ncaws hlawv, kuv hais rau koj tus ntsej muag ruam no koj koj na, thiab cov ntsej muag ruam tim Nplog teb es pom luag hlawv khoom na, kuv tsis paub tias leej twg os, tab sis cov es hais tias pom hlawv khoom es xa xa xov tuaj na, cov niag ruam lawm na, yog ib yam khoom na, nej muab pub rau tus tib neeg ntawd na, nws yuav hnav yuav noj los nyob ntawm nws. Nws yuav tsis hnav tsis noj, nws yuav pov tseg lwj tag lawm los nyob ntawm nws. Tsis hnyav nej lub taub hau na, cov niag ntsej muag ruam, cov nej tseem siv txoj cai qub qub puag thaum ub na. Yam khoom nej muab pub rau nws na, nws hnav ob peb hnub, yog tsis zoo hnav lawm, los yog tias o, muaj tib neeg koj pub cov tshiab ntau tuaj lawm, tej zaum cov no kuj yog cov qub qub es lawv muab lawv tej qub tuaj no es kuv twb muaj cov dab neeg hlub hlub kuv twb pub cov tshiab zog rau kuv lawm ces o tsis muaj chaw cia yom, ces hlawv xwb mog. Es hlawv es koj tsis kam hlawv, es koj yuav kom muab zom noj nqos li nyuj noj los? Ntsej muag ruam, lawv yeej muaj cai muab hlawv pov tseg na. Thiab tsis tas li ntawd, kuv twb hnov Ntxoov Nim hais ib qho na, hais tias nej hais tias kom nws coj cov khaub ncaws ntawd mus pub rau lwm tus, nws twb yog ib tug neeg txom nyem. Cov khaub ncaws ntawd yog nws muab pub rau lwm tus, nws twb muab hnav hnav twb qub qub lawm, yog nws muab pub rau lwm tus los lwm tus yeej tsis xav hnav lawm thiab no na, vim yog nws yog neeg txom nyem no na. Yog nws yog neeg muaj nws muab mus ces tsis xav li cas no na. Es nej yuav tseev kom hais tias, o, koj tsis hnav lawm cas koj tsis muab pub lwm tus? Es sua, yog koj hais tias tsis hnav pub lwm tus es txhaum no na, es koj qhov nyiaj koj pab mus na qhov 100 dollar xwb sab txaj muag dhau os. Peb tej no na, peb pub nyiaj rau cov YouTuber mus pab Hmoob Nplog na, pab Hmoob Nyab Laj me nyuam ntsuag na. Peb twb tsis tau luag tias kom lawv muab peb lub npe mus hais na. Yog vim li cas? Pab 200, 300, 500 tej xwb, ub, txhob coj mus rau lawv tshaj tawm txaj muag vim yog pab tsawg dhau lawm na. Es koj es pab 100 xwb, koj phauj koj, koj phauj koj hais tias koj pab 100 rau Ntxoov Nim, koj thov cov tib neeg donation tuaj ces tau 2000, ces koj pab 100 thiab yog 2100 no na yom. Ntsej muag ruam tuag, muaj nyiaj tag mus nej koj es pub 100 xwb. Ntuj, li ko xwb es koj nim muaj cai los npau na. 100 xwb na, tsawg li tsawg na. 100 xwb koj nim muaj cai los dhia ciaj dhia tuag koj. Peb tej no pub Hmoob Nyab Laj Hmoob Nplog ntau tshaj koj tus ko, peb twb tsis tau luag muab peb lub npe coj mus rau lawv hais tawm na. Vim yog pab 200, 300, 500 no tseem tsawg heev rau kuv lub xaim tas kuv lub qhov muag na. Koj tus neeg koj pab ib nyuag puas xwb muaj nyiaj, muaj nyiaj npaum koj, koj pab 100 xwb, kuv xav li koj pab 1000 no. Ib nyuag puas xwb nws ua cuag ntawd txaj muag dhau. Phij, cas tsis paub txaj muag li, ua neeg no paub txaj muag me ntsis thiab lauj. Luag tej pab ntau tshaj na luag twb tsis los dhia li koj dhia na. Koj tus ntsej muag koj pab 100 xwb es nim los dhia dhia koj xav tias 100 muaj nqis no. 100 tsis txaus kuv mus haus cawv tom club ob peb nyuag saj na tas. Es koj xav tias 100 no muaj nqis no, es koj los dhia li ko no txaj muag dhau. Yog tus twg koj pab 1000 no mas, koj thiaj li kav muab tso tawm tias koj pab 1000 os. 100 muab sau tawm txaj muag tshaj. Thiab kuv hais rau koj, thiab kuv hais rau cov poj Hmoob Nplog es nej nyob tim Nplog teb es nej los taug xaiv tuaj rau Sua na. Yog hais tias nej leej twg muab khoom rau Ntxoov Nim los muab rau lwm tus na, es tseem yuav niaj hais tias kom lawv na kom ntuag kiag muab zom kiag nqos no ces tsis txhob muab khoom mus pub lawv na, ok. Yog nej muab khoom mus pub lawv na, nej pub kiag rau lawv, lawv tsis xav hnav, lawv hnav kiag tsis zoo hnav, lawv tseem muab hlawv kiag muab pov tseg, muab thaiv kiag ntug vaj los tsis ua cas na. Nyob tim Thaib thiab Nplog teb mas lawv yeej nyiam muab khaub hlab coj mus thaiv ntug qhov vaj os yom. Es lawv txawm muab thaiv ntug qhov vaj los lawv teeb meem na, koj muab pub tas rau lawv, lawv hnav tsis hnav lawv leeb na. Es pheej mus hais lawm dab tsi? Tej zaum lub nws muab hlawv, hnub lub es nws muab pov tseg, xyov nws hlawv tsis hlawv, tab sis qhov no yog qhov kuv hais tias tej zaum nws hlawv los nws twb hlawv lub uas tsis zoo hnav na, thiab nws lub tsev nej yuav rau nws na me me xwb. Ces tej zaum chaw tso khoom kuj me me, luag kuj khaws lub kom zoo luag hnav xwb. Tej zaum lub tsis zoo hnav, hnav ntswj, hnav zom zaws qhov tso, hnav caj dab loj loj, ces hlawv pov tseg xwb mog. Es nyob tim ub a, es tsis hlawv khib nyiab xwb mog. Es hlawv tuab qaug nej dab tsi na? Cov neeg ntsej muag ruam, tseem ruam tiag tiag. Suab, koj ruam dhau koj tsis tsim nyog tuaj nyob teb chaws Amelikas no na. Tseem tshuav koj lub qe tsw lwj thiab os. Koj los hais ib qho tias xyoo 2022 los 23 ntawd no koj tuaj txog teb chaws no es koj muaj drama, cov drama ntawd ib pliag kuv tseem los piav na. Kuv tseem los piav, kuv tsis piav kom ntxaws ntxaws os, rau qhov kuv tsis tshua xav piav ntxaws ntxaws na, ces kuv los piav, kuv tseem los piav tias qhov koj tuaj muaj drama nrog koj tus txiv Lwm tus niam loj na, nrog tus niam loj, Lwm tus niam loj es koj tuaj txog koj tuaj dhia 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 ua pleb poob poob tag na. Thaum ntawd kuv raws koj saib thiab ho. Kuv raws Lwm tus niam loj tus niam laus, es nws los teb koj, Lwm tus niam loj mas ncauj lus tsawg tsawg ces nws tsis los teb koj, nws qhov pis koj na. Tab sis Lwm tus niam laus, Lwm tus niam loj tus niam laus thiaj los teb koj, neb thiaj ua drama na, mus ib ntus na es koj foob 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 lawv na. Koj foob cas xwb? Ntshe tau los piav qhov no no mam los qhia cai rau koj. Niag poj ruam, koj mloog zoo na. Koj tuaj kiag txog teb chaws no koj xav tias koj zoo zoo lawm, koj xav tias koj muaj nyiaj, koj tuaj sau koj cov ntawv twm rau Lwm tus niam loj na. Koj txhob xav tias cov ruam ruam li peb no tsis paub, peb nkag kiag los saib koj cov ntawv pim koj sau saud xwb na. Koj sau twm Lwm tus niam loj. Nws yog ib tug neeg uas kuv mas zoo siab tshaj tau ib tug txiv tsev zoo. Yus tus txiv tsev zoo npaum no, tej poj niam ua tso yus tus txiv tseg qhov muag dig los dab tsi no, qhov muag dig es thiaj tso yus tus txiv los rau yus. Tej no koj tuaj sau cem lawv na, koj tseem tsis tuav lawv npe los koj tuaj cem lawv na. Koj tuaj sau cem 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 koj tus niam loj Pov Khawv. Koj tuaj sau cem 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 koj tus niam loj Pov Khawv, tas koj tus niam loj tsis tawm los teb koj, luag neeg zoo luag tsis los teb koj na, nws tus niam laus ua tsis tau nws tus niam laus thiaj los teb koj. Es neb tuaj sib ceg sib ceg sib ceg sib ceg mus sib ceg los mas koj nim ua tus hais tias koj mas nim yog neeg zoo, lub sij hawm ntawd koj nim qhuav tuaj tib neeg tsis tau paub txog koj lub siab pim hais tias koj phem li ko na. Mas tib neeg mas nim muaj ib co los tuaj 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 koj tog yom. Tab sis kuv li mas tsis yog kuv li teeb meem ces kuv tsis quav ntsej xwb na. Tab sis tam sim no koj los hais ntsoov nim es kuv thiaj li ib nyuag quav ntsej, kuv thiaj los mloog koj cov lus es koj cov lus ruam na es koj tuaj ua ib tug poj ruam es kuv thiaj los hais os. Ho yog thaum ntawd yog koj lam ua rau koj tus niam loj poob kua muag ces kuv twb yuav tuaj qhuab qhia koj thiab lawm. Los xyov nws twb muab poob nws kua muag lawm es kuv tsis paub, kuv tsis pom lawm. Koj paub koj ua rau tus niam loj, koj sau ntawv twm tus niam loj, sau ntawv cem tus niam loj, koj noj ib qho mov xwb los koj nim muab phauj, koj tau kiag ib qho tsi los koj nim phauj, koj niag txiv ua kiag ib qho mov koj noj los koj nim phauj, koj phauj koj phauj sau ib co ntawv twm koj tus niam loj na. Ua nws tus niam laus na thiaj chim siab, tus niam laus thiaj los nrog koj sib do. Mas thaum ntawd tib neeg tsis tau paub koj lub qe phem, tsis tau paub txog koj lub qe tsw lwj, tsis tau paub txog koj lub siab pim hais tias koj lub siab pim phem npaum li cas no no, ok. Ces lawv thiaj tuaj nrog koj ib nqag ib nqag tab sis lawv tsis paub qhov tseeb. Qhov pim koj, koj qhov pim thab plaub a. Ces txog thaum kawg koj thiaj li ua daim ntawv foob. Kuv nco mas thaum ntawd kuv pom daim ntawv mas, thaum ntawd mas peb muaj drama no kuv hais ncaj os. Koj foob lawv, lawv thiaj tau nqa daim ntawv tuaj rau kuv nyeem no, ok, tuaj rau kuv saib, kuv los kle xwb tab sis kuv tseem tau saib lawv daim ntawv na, niag ntsej muag ruam. Tab sis kuv tsis tawm los hais dab tsi rau koj xwb na. Kuv nco tsis yuam kev mas zoo nkaus thaum ntawd koj ua xov lov xum koj foob yog 50 phav los li cas na yom. Koj foob lawv hais tias lawv nim tuaj destroy koj lub neej, koj foob hais tias lawv nim ua koj qhov lag luam ua nim mus tsis tau qhov pim. Koj lag luam tsis yog thaum ntawd koj tuaj nkaug tib co plaub pim xwb sav. Es koj tias ua koj lag luam ua no, ua no, koj paub. Thaum ntawd kuv tsis zoo li nim no, yog kuv zoo no no koj twb mag kuv muab ua neeb hos. Yog li tam sim no kuv txais cua li kuv no, es yog kuv liam phim nkaus koj li tam sim no. Thaum ntawd twb yog kuv tsis tau liam phim koj, yog kuv liam phim koj li tam sim no ces koj mag na. Ces koj thiaj ua ntawv foob lwm tus qub poj niam thiab tus niam laus lawm na. Ces lawv tsis paub ntawv, tsis paub ntawv, lawv paub os, tab sis tus niam laus yog tus hais tias ok, lawv tsis tau paub zoo, lawv xav coj tuaj rau kuv saib. Los xav xa tuaj rau kuv saib, es koj foob lawv li ntawd lawm, es yuav mus hais plaub li cas na? Koj puas xav paub lub tswv yim ntawd tawm ntawm kuv tus no tuaj thiab mus? Kuv qhia ncaj koj, lawv sab laj rau kuv na. Koj muab lawv foob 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 foob, nim foob nyiaj npaum ub npaum no txog thaum kawg koj swb koj rooj plaub, lwm tus niam loj thiaj li thim siab kiag tias cas nws nyob nws koj pheej tuaj cem nws, koj tseem foob nws, nws tus niam laus lawv thiaj ua kiag ib rooj foob tuaj rau koj na. Koj swb plaub ne, ua cas koj tsis los tham qhov koj swb plaub? Neb mus sib foob na, tus niam loj thiaj foob txog tej thaum ub es lwm muab tus niam loj ntaus es ntsuab tag doog tag nyob pum li tuaj thaij duab tib si cia na. Tiag tiag lwm twb tsis muaj cai tos koj na, tsis paub yog lwm mus ua lwm thaj twg lwm thiaj, lawv saib cov no ntawd tsis zoo thiaj tos tau koj yuam kev xwb os, thiaj pub lwm tos tau koj tuaj xwb na. Nyob teb chaws Amelikas no muaj cai, muaj ib tug txiv neej ntaus poj niam li lwm ntawd lawm es nqaij doog tag ntsuab tag mus sib hais nram pum li ntawd na, tsis muaj cai tos na. Tab sis tsis paub ua li nais xam hais, xyov ua cas lawv ho, lawv saib lwm cov no ntawd tsis zoo los thiaj tos tau koj yuam kev koj tuaj xwb os. Thaum ntawd tus niam loj thiaj tig loo foob a. Foob koj qhov pim koj, koj tuaj txog koj nws tsab ntse koj nws tuaj ua tus muaj muaj nyiaj ntag, thiaj tig loo foob neb rov qab na ua cas xwb. Koj tuaj tuag tus niam loj lub tsev xwb na, lub tsev no yog tus niam loj yuav na. Koj tuaj tuag tus niam loj lub tsev mas koj nim thaij mas koj nim tias koj mas nim muaj vaj muaj tsev, qhov pim. Koj tuaj tuag tus niam loj lub tsev xwb a, thaum mus sib foob sib foob sib foob, xam thiaj txiav txim kom lwm muab lub tsev muag coj los them tus niam loj na. Koj paub os, ua cas koj tsis tuaj piav koj tej kev lim hiam no rau lawv mloog? Ua cas lwm neb tsis tuaj piav neb txoj kev lim hiam no? Tsis tau muaj tib neeg paub koj lub qe, yog koj xav kom koj lub qe tsw lwj nrov na. Thaum ntawd mas koj foob nkawd mas koj mas nim tuaj muab cov ntawd phauj tsuag tsuag rau saum fev mas nim tias koj foob nkawd li no li no, ua cas thaum koj swb koj tsis los piav na? Cas koj tsis los piav tias lawv kuv rooj plaub kuv swb kuv nim ua tus puag heev heev no na has kuv swb os es tam sim no kuv nqov tsis tau os no na. Ces thaum neb hais cov plaub tsis tau tiav na, ces xam twb hais tias kom neb txhob muab lub tsev muag tawm, txhob muab tus niam loj lub tsev muag, ok. Tos kom hais rooj plaub tiav tag tso, ces neb twb muab lub tsev tham muag ntej ne, neb twb coj lub tsev mus tiv muag ne, tus niam loj tus lawv yawm thiaj li mus saib. Ua cas pom neb muab lub tsev tso muag online, muag es rau hauv lawv cov website muag muag na yom. Tus lawv yawm thiaj li ua ntawd mus rau nram xam hais tias ua li cas tseem rooj plaub twb tsis tau tiav na, lub tsev no yog tus niam loj lub thiab na, es ua cas nkawd yuav muab lub tsev nyiag muag no na. Ces neb teb neb qhov pim qhov qau tias neb nim tsis paub. Tej ntawd xam thiaj hais tias no tsis pub neb muag tus niam loj lub tsev na. Ces ua tom qab ces neb swb plaub swb ntug tag na, ces xam thiaj li kom muab tus niam loj lub tsev muag cov nyiaj rov qab los rau tus niam loj na. Poj ruam, cas koj tsis tuaj qhia tej no rau lawv hais tias koj tuaj txog koj lub qhov ncauj heev heev li koj ko es koj tuaj txog ntua xwb mas koj tsis tuaj ua heev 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 rau tus niam loj na. Koj tuaj cem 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 lawv mas koj ncav tias lawv mas nim cem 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 koj, koj tuaj cem lawv ntau li ntau na. Koj sau ntawv twm lawv na, ua cas txog thaum kawg no koj swb plaub swb ntug. Ces twb yog koj tsis tau chaw tuag na, xam kom koj muab lub tsev ntawd muag, kom koj niag txiv lwm ntawd muab lub tsev muag mus them tus niam loj na, koj twb tsis tau chaw tuag koj thiaj tawm mus yuav tsev na. Los koj cav los hais tias lub tsev qub me, kuv yuav los yuav lub tsev kom loj zog. Quav dev, twb yog mas xam muab ncaws tawm tsev ntag. Es kom koj tus txiv lwm yuav tsum muab lub tsev muag them tus niam loj ntag, es koj thiaj tawm mus yuav tsev mos. No nim cav hais tias tsis xav nyob lub tsev ntawd me me, txaj muag dhau os, koj xav koj lub qe tsw lwj nrov pom. Heev heev li koj, koj swb plaub swb ntug koj tsum los qhia tias koj swb plaub swb ntug no me. Koj tus poj ruam, koj xav tias tsis muaj tib neeg paub koj lub qe no cas? Ho koj yuav tsoob pes tsawg tus kav liam koj, kuv hais rau koj. Muaj ib qho ntawd koj sau tias cov txiv neej Hmoob mas qau me me no na, yog qau me txhua tus no na. Es qhov koj yuav, qhov es koj nrog los cov poj niam nrog tus txiv nyob ces vim yog hlub tej me nyuam no yom. Kuv tsis tau los nyeem kiag rau qhov no tab sis mas kuv yeej tau saib na. Es txiv neej Hmoob mas txhua txhua tus mas qau nim me me, es tus poj niam nyob ces yog twb tus poj niam hlub thiab nim hlub tej me tub me nyuam. Nws ntsej muag ntshe koj mus txiav tau cov txiv qau me xwb es koj hais li ko es txhais tau tias lwm tus qau me me los puas yog? Ua koj rov qab tuaj qhia tias koj niag txiv qau me na, koj tsis tau tsoob tau cov qau loj xwb os poj ruam. Los yog koj yeej tsoob tsoob es koj tsoob tau cov qau me thiab na, yog li ko koj tsis lav kim a. Txiv neej Hmoob qau loj muaj hos, ntshe tej zaum lwm tus luaj li tus ntiv taw rwg qab xwb as, es koj thiaj tuaj thuam tias txiv neej Hmoob qau me no as. Koj paub tsawg xwb. Koj tau tus txiv qau me es koj txawm xav tias ntshe koj tsoob tau tib co txiv qau me xwb, es koj thiaj hais tias txiv qau me, Hmoob qau me na. Koj rov qab tuaj qhia kiag lwm tus qau lawm, lwm tus qau me me lawm. Sua tuaj qhia li ntawd. Qhov Sua tuaj comment li ntawd mas yog lwm tus qau me me xwb es Sua tuaj hais lwm xwb. Koj paub tias koj tuaj hais no ces lawv paub tias koj niag txiv lwm qau me na. Poj niam ruam. Txiv neej Hmoob qau loj muaj hos, ces koj ruam luaj ko li. Zoo nkaus koj twb ua poj nrauj, koj twb mus txiag txiag tus ub tus no thiab sav, koj txiag tau tib co qau me xwb, koj tsis lav kis zoo nkauj koj tuag tsis tsim nyog na, txhob txawm maj tuag tau. Yog koj tias koj tus txiv lwm koj qau me tau, koj tseem nrhiav tom ntej ntxiv kuv qhia rau koj tag tias txiv neej Hmoob yeej muaj qau loj thiab no, ces ntshe koj twb tsis xav tsoob lwm lawm thiab. Yog tias lwm tus qau me, koj twb tuaj thuam tias qau me, lwm tus qau me, kuv hais koj tias tsis haib na, ok. Txiv neej Hmoob qau me, kuv tsuas pom koj thiaj hais tias txiv neej Hmoob qau me no xwb. Tsis tas li ntawd kuv rov qab los txuas rau qhov Johnny neb na. Koj xa 100 xwb koj nim los thuam mus ntawd, qhov ntawd koj txaus siab koj muab tso koj, koj tso koj, koj hais koj na. Tsis tas li ntawd, koj hais tias nws nim tsis lees nws tej poj niam me nyuam, ho nws tej poj niam me nyuam los twb tsis lees nws lawm, es koj mus nug lawv dab tsi na? Es kom lawv lees Johnny dab tsi na? Yog kuv los kuv tsis lees na, vim yog kuv twb mus yuav kuv ib tug txiv na, es kom kuv lees dab tsi na, niag poj ruam. Es zoo li koj niaj hnub no es koj tias koj yog niam Xav, Xav puas lees koj na? Xav tsis lees niag pog vwm li koj ko. Hnub no koj sim hais tias koj yog niam Xav me. Xav lawg taw ua nws koj ntxeev hlo thiab. Thiab koj yog neeg zoo ua cas koj ho tso koj ob niag me nyuam nrog Xav nyob? Koj thaij duab koj cov niag me nyuam tim no mas koj mam nim muab tso tso qhuas qab qhuas tsau. Ua cas koj tsis hlub koj ob tug me nyuam tim Thaib teb na? Maum dev. Yog koj hlub hlub koj tej me tub me nyuam ua cas koj ho tsis muab tso duab nrog koj, es koj ho tso lwm neb cov xwb? Es koj twb tso koj ob tug nrog Xav nyob tim Thaib teb ne. Yus hlub hlub li yus hais tias yus txawj txawj hlub tib neeg, cas ntawd nim tsis lees ntawd nim tej me nyuam. Es koj lees koj ob tug cas koj tsis muab thaij duab tso koj tias, kuv txawm nyob teb chaws Amelikas no los kuv ob tug me nyuam ob tug no, kuv hlub kuv mus xa nyiaj npaum ub npaum no mus tsim rau kuv ob tug me nyuam mas kuv cov me nyuam tim no mas kuv yuav qhov no rau, kuv ob tug tid los kuv yuav qhov no qhov no rau thiab no as. Koj twb ntsiag to, koj twb tso koj ob niag me nyuam ua ntsuag ne. Yog koj tsis muaj qe tsw lwj mas thiaj li as. Koj nim hais tias Johnny yog neeg dag, Johnny koj dag koj tsis lees. Kuv rov qab los hais rau koj tias nyob teb chaws Amelikas no na, koj mus yuam tsis tau ib tug tib neeg hais tias kom nws cia li qhia koj no na, hais tias koj muaj pes tsawg tus poj niam pes tsawg tus me nyuam na. Koj tuaj nug ncaj kuv yog kuv lawg taw nws koj ntxeev hlo ntag. Twb yog koj nug ncaj Johnny xwb, yog koj nug ncaj kuv tus no ces koj fab thiaj kiag. Nyob lub teb chaws Amelikas na koj nug tau los mas, yog koj xav xav nug los koj tsuas nug hais tias, no mas twb yog tias koj xav xav nug thiab koj yog ib tug neeg uas koj xav xav paub txog lwm tus os, mas koj tsuas nug tau tias, o, koj muaj pes tsawg tus poj niam dhau los, los yog koj muaj pes tsawg tus me nyuam ne, los yog koj puas tau muaj poj niam os. Txawm luag txawm muaj 1000 100 tus poj niam los luag tias, no, kuv tsis muaj poj niam os, no, kuv tsis muaj me nyuam os. Es koj twb paub tias muaj los lawv teb lawv qhov ncauj tias lawv tsis muaj ces tag xwb na. Koj tsis muaj cai tsij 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 lawv li koj tsij hluav taws na niag poj ruam. Txawm yog koj tuaj tsij hluav taws koj thiaj li mag kub li no, koj thiaj li raug kuv muab hluav taws hlawv koj ib teg lawm mas. Koj mam nim tuaj tias Johnny, koj mam nim tsis lees hais tias koj muaj npaum no tus poj niam npaum no me nyuam, koj ib tug neeg dag, qhov ib qhov ob qhov peb qhov plaub qhov tsib. Ua txog thaum kawg koj tseem mus hais txog koj cov phooj ywg thiab. Ib pliag kuv mam los qhia txog kev phooj ywg rau koj niag poj ruam, kom koj ntsia zog tuaj tau kuv muab koj poj ruam, kuv ntsia koj yeej ruam, ok. Kuv li mas kuv yeej lees tias kuv ruam, rau qhov kuv mas kuv tsis yog neeg ntse, kuv yog neeg low class xwb na, ok. Ces kuv yeej ruam. Tab sis lub tswv yim es koj thiab kuv wb no ces tej zaum koj lub tswv yim khwv nyiaj tej zaum koj muaj na. Qhov no kuv mam ib nyuag qhuas zog tias tej zaum koj muaj thiab koj ntse thiab koj hluas yom. Ho cov laus laus li peb no mas peb tsis kawm ntawv, peb tsis txawj khwv nyiaj, peb low class xwb, ces kuv muab koj high class ib thib me me qhov tias tej zaum koj xav tias koj txawj khwv nyiaj, tej zaum koj xav tias koj ntse, tab sis koj ruam xwb na. Koj nim tuaj mus hais qhov ib qhov ob qhov peb qhov plaub qhov tsib qhov rau na. Koj tuaj koj mus nug tib neeg, tib neeg tsis yeem qhia koj ces koj cia li kaw koj lub qhov ncauj ces nyob tuag ntsiag to xwb os, ces nyob twj ywm xwb na. Ho yog koj tuaj mus nug koj mus tsij li ntawd thiab koj tuaj muab luag rhuav li koj rhuav Ntxoov Nim na, twb Ntxoov Nim nyob tim ub thiab Ntxoov Nim txawj xav, yog tsis txawj xav koj tus ko twb mag kem hlab pas mus. Twb nws txawj xav, mus dev koj thiaj nyob tau ko. Yog Ntxoov Nim tseem zoo li thaum ub, mas mag txim mas koj tsis tuaj ua li no mas, lav loo tias koj tus ko koj tsis mag ncaws thiab mas kuv twb tsis yog kuv na. Koj tus poj Hmoob high class ntawm koj na. Koj mas nim tuaj ua heev heev heev. Txij yav no tod yog koj mloog kuv qhuab qhia tag, kuv saib koj tus txiv lwm twb yog cov hluas hluas, twb yog cov paub ntaub paub ntawv. Ua ntej koj yuav tuaj mus tsij ib tug tib neeg liam rau ib tug tib neeg kom nws cia li lees na, cas koj tsis nug koj tus txiv qau me ntawm ua ntej lawm? Thov txim os, qhov no no mas kuv hais thov txim no mas kuv thov txim rau Lwm na. Lwm os, kuv thov txim qhov kuv muab koj lub npe los hais na. Tab sis qhov qau me no mas tsis yog kuv hais os, koj tus poj niam yeej tuaj tias txiv neej Hmoob qau me na, yog txhais tau tias koj yog ib tug txiv neej Hmoob es yog nws tus txiv ces txhais tau tias koj tus qau me, nws thiaj coj koj tuaj hais hais tias txiv neej Hmoob qau me no na. Kuv tsis tau pom koj tus qau os, kuv tsis paub, tab sis thaum twg koj yuav chim siab koj mus chim siab rau es koj tus poj niam Sua ntawm no xwb, nws yog tus tuaj qhia peb rau neeg ntiaj teb hais tias koj tus qau me na, kuv thiaj li hu raws ntawd xwb. Es ua li cas koj tus txiv qau me ntawd na nws twb paub txog txoj cai teb chaws Amelikas no hais tias kom koj tsis txhob mus nug tsij tsij ib tug neeg los muab ib tug neeg coj los liam kom luag cia li lees, mus tshawb luag tej ub tej no, li tias luag tej tias muaj poj niam los muaj li tub sab tub nyiag li cas los kav liam luag leeb na. Tag ces tag, luag xav qhia ces qhia, luag tsis xav qhia tsum na. Es cas koj tsis nug koj tus txiv qau me tias, koj txiv qau me, es yog hais tias kuv cia li mus hais rau Ntxoov Nim hais tias kom nws cia li lees nws cov poj niam li no, cas nws tsis lees, nws txawj dag txawj dag txawj dag na es puas tau na? Ua ntej koj yuav tuaj ua neeg tsab ntse mas koj tau nug koj tus txiv lwm qau me no na. Koj twb tsis tau nug los koj yeej nug koj tus txiv lwm qau me yeej tso cai rau koj tuaj hais na. Ho kuv tus mas nej txhob hais txog kuv tus txiv os, rau qhov kuv li mas kuv tus txiv mas hais tsis tau kuv. Nws mas nws yog neeg zoo os, kuv yog neeg liam xwb os. Rau qhov tias nws yeej hais kom kuv txhob tuaj ua drama no kuv tuaj kuv os, hais ncaj lawm. Mas kuv tus txiv yog neeg zoo, neeg zoo rau ntawm lawv, kuv thiaj yog ib leeg yog tus liam xwb os. Yog nej yuav tuaj hais ces hais txij kuv xwb na. Ho koj mas tau kuv ho hais koj no mas vim yog koj muab koj tus txiv lwm los hais tias koj tus txiv lwm qau me no, peb thiaj tau muab hu txiv lwm qau me na, kuv thiaj tau muab hu txiv lwm qau me na. Es koj tsum, yav no ua ib qho kev kawm rau koj na, hais tias kom koj yuav tsum nce ib qib no na, txhob ruam ruam ntxiv lawm na. Nce ib qib ntxiv no, es txhob mus nug nug luag tej lub neej lawm. Thiab kev muaj nyiaj, koj xav tias koj muaj nyiaj no, cov muaj tshaj koj twb tsis los qhuas na, ok. Cov, muab hais ncaj tias cov luag muaj nyiaj twb txog ob peb lab dollar na, luag tseem nyob ntsiag to na poj ruam. Niaj hnub no leej twg txhawb koj? Niaj hnub no Hmoob txhawb koj xwb na. Koj tej koj tuaj mus nkaug plaub pis plaub paus tej ub tej no ntawd leej twg txhawb koj? Hmoob txhawb koj xwb na. Koj puas paub tias koj tuaj hais lus tsis zoo na, neeg ntxub koj ces neeg tsis tuaj na. Cas koj yuav ua ib qho tsi koj tsis txawj xav? Nws yog tias koj tuag dawb tuag do noj nyiaj xiam hlwb li kuv xwb cas? Kuv mas kuv noj nyiaj xiam hlwb os, kuv noj nyiaj saib nyob hoom os, kuv niaj hnub saib nyob hoom xwb na, mas tsis muaj tus txhawb kuv los tau. Ho koj na koj twb tsis noj nyiaj xiam hlwb li kuv ne, kuv li mas tib neeg yeej tias kuv noj nyiaj xiam hlwb no, ces kuv noj nyiaj xiam hlwb mas tsis muaj leej twg txhawb kuv los kuv thiaj li tsis khe os. Tab sis koj na koj tseem yuav nij peb cov Hmoob txhawb koj na, nej poj ruam, yog koj ruam luaj. Koj ua li ko ces koj poob ib co customer na. Luag tsis nrog koj sib cav sib ceg, luag tsis tuaj ua low class li kuv ua rau koj, tab sis luag cia li cim koj lub neej ntsej muag sua lawm ko luag cia li ntxub koj na. Ces luag cia li tsis xav tuaj txhawb koj na. Luag txawm nyiam koj nkaug plaub pis plaub paus npaum cas los luag tsis tuaj vim yog luag ntxub koj. Koj tsis tau cem luag los luag ntxub koj. Txawm hais tias koj tsis muaj drama los kuv hais rau koj hais tias muaj ib txhia Hmoob na, los kav liam na, los lwm haiv neeg los ib yam na, Yog thaum luag ntsia koj tsis ntxim hlub tsis ntxim nyiam koj tseem tsis tau ua cas rau luag los luag yeej tsis nyiam koj na. Ces luag twb pib tsis nyiam koj na. Ces tam sim no koj tseem tuaj ua tej niag ruam ntsuav rhuav plhu ntsuav li no ces luag haj yam ntxub koj na niag poj ruam. Ces luag haj yam tsis xav pab koj tsis xav txhawb koj na. Yus yog ib tug tub lag tub luam na, txhob tuaj mus ua ntsuav mam ne. Neeg thiaj txhawb koj ne. Kuv mas tau kuv hais kuv tsis yog tub lag tub luam li koj. Kuv mas kuv yog tub ruam tub u ntxhais ruam ntxhais u xwb os. Es kuv thiaj tuaj hais koj. Ho cov koj yuav ua lag luam nrog Hmoob na, mas kaw koj lub qhov ncauj. Yus yuav tsum hais lus zoo zoo xwb, txhob hais lus phem. Yus muaj dab tsi los luag tej tuaj hais phem mas yus tseem yuav tuaj hais zoo txhawb tus neeg ntawd xwb. No mas thiaj li luag thiaj xav txhawb koj os. Koj paub tias tam sim no Hmoob los muab koj cem coob li coob a. Koj ces poob ib co customer na, niag ntsej muag ruam, txhob ruam ruam ntxiv na. Yav tas los mas koj busy na. Tau yav no mus na, tau koj twb tsis tshua busy lawm vim yog ib txhia Hmoob ntxub koj, koj los hais ntsoov nim no ib txhia Hmoob ntxub koj. Ho kuv mas kuv tsis tau ntxub koj, tab sis kuv los qhia cai koj, koj txhob ruam ntxiv xwb na. Cas ruam luaj, kuv hais mas kuv cas npau taws thiab, kuv npau taws qhov tias cas koj ruam luaj, koj tsis txawj ntxias nyiaj nyob twj ywm es yus muab xim coj los tso nram rab koob es yus rig rig no xwb tau nyiaj na. Es koj yuav mus thab ntsoov nim li no es kom muaj ib txhia Hmoob ntxub koj es kom koj tsis txawj khwv na. Koj puas paub tias tus ruam li koj thiab kuv no na tsis paub lus Amelikas na, los khlej xwb na, hais thiab koj hais khlej xwb na. Yog thaum twg koj tsis tau nkaug koj cov plaub pim plaub paum ntawd ces koj ces kawg thov nyiaj noj los xyov koj thov puas tau li kuv thiab ho. Koj paub. Mas tam sim no koj qhov lag luam ntawd mas twb yog koj lav kim es koj muaj qhov lag luam ntawd mas koj yuav tsum tau hais lus zoo cov Hmoob tuaj txhawb koj, luag neeg Meskas neeg Thaib neeg Nplog luag tsis tuaj txhawb koj lauj. Neeg Meskas tsis tuaj txhawb koj lauj, cov txhawb tib cov Hmoob xwb os. Ces koj tsis txawj hais lus li. Xyaum hais lus zoo me ntsis na koj thiaj muaj customer na. Hnub twg customer tsis tuaj txhawb koj na, koj cov customer Hmoob tsis tuaj txhawb koj na, ces koj kawg mus tsoo company xwb mos. Company los tam sim no lawv tsis tshua txais neeg thiab, lawv txais los tau nyiaj tsawg tsawg xwb. Qhov no mas twb yog kuv los qhia qhuab qhia koj, koj ntse zog na, es txhob los ruam li qub a. Puas suav koj tau hloov koj tus kheej na. Tuaj nyob teb chaws vam meej cas yus tsis vam meej li. Kuv li mas kuv tuaj nyob teb chaws Amelikas tos kuv tsis vam meej mas vim yog tias kuv ib leeg tias kuv ruam kuv twb tsis vam meej os. Es koj twb tias koj ntse, koj twb khwv tau nyiaj, koj twb muaj vaj muaj tsev zoo nyob, ua cas koj tsis txawj hais lus li? Yus twb pam xeeb yog neeg ntse lawm mas yus lub siab yuav tsum ntse, lub hlwb ntse, lub ntsej muag ntse thiab as. Ua cas ntsia lub ntsej muag twb zoo nkauj thiab hais lus mas hais phem tas npaum li thiab. Kuv li mas kuv yeej tsis zoo nkauj, kuv yog neeg phem kuv thiaj hais lus phem thiab os. Peb cov no yog tseem ceeb cov tias neeg phem hais lus phem lawm. Ho nej cov koj na, twb pam xeeb yog ib tug neeg ev no na, es ua cas tuaj siv cov lus phem luaj no, tuaj mus liam tib neeg phem tag npaum no. Txhob tuaj liam neeg li ko lawm, tso tseg tau koj tus cwj pwm nyob Nplog teb Thaib teb lawm. Yog koj tsis tso tseg koj tus cwj pwm nyob Nplog teb Thaib teb mas ua koj ua ntau mas tu siab tsis ntev koj mas npuaj. Tso tseg koj tus cwj pwm na me ntxhais na. Yog koj tsis tso tseg koj tus cwj pwm ko ces koj haj yam yuav muaj nruav mas ntau os. Hais tas los hais dua, kuv hais tej no twb yog kuv hlub koj, es kuv los qhia koj ntse zog xwb, koj txhob los ruam li qub xwb. Tsis tas li ntawd, koj los hais txog tias koj muaj ib co phooj ywg mas nim no ua ke pw ua ke, nim no mov koom ib lub lauj kaub, es thaum koj tsis tau muaj nruav mas mas nim no nrog koj, nim sib hlub. Thaum koj muaj nruav mas es xyoo 2004 los 2003 no los ntawd mas, los rau tam sim no mas koj cov phooj ywg ntawd mas tej tug mas nim muab koj block, tej tug mas muab koj unfriend ntsiag to lawm, tej tug twb tsis follow koj nim muab koj unfollow ib si lawm. Es cas nws tsis hu tuaj nug koj, es lawv twb paub koj tias koj yog neeg zoo, es yav tas los es lawv twb hais rau koj tias koj yog neeg zoo, Es ua cas nim no es cas lawv cia li muab koj nploj ntsiag to? Es cas ho tsis nug koj tso mam muab koj nploj? Es cas ho tsis nug koj tso mam muab koj unfriend? Cas tsis nug koj tso mam muab koj unfollow? Niag ntsej muag ruam, es koj nim los muab lub txim rau lawv tsi na? Koj rov qab muab lub txim rau koj lub niag taub hau thiab lub niag siab lim hiam ntawm koj ko xwb los mas. Vim li cas luag ho muab koj nploj ntsiag to? Luag nploj koj ntsiag to ces twb yog luag tseem respect koj no poj ruam. Yog luag tsis respect koj ces luag tseem kaw lus kiag tuaj rau koj tias, o, ua cas koj coj tau li no tsis zoo lawm na. Peb xav ntshe tias koj yog neeg zoo no, peb ib txwm nav thwm tias koj yog neeg zoo, ua cas tam sim no hnub no koj mus ua li no rau tus no? Koj ua li no tsis yog lawm, koj ua li no ces thov txim peb muab koj nploj lawm na. Luag hais no rau koj ces tu siab lawm. Twb yog luag neeg zoo, luag respect koj, luag thiaj muab koj nploj ntsiag to, unfriend koj, tsis nug koj, vim yog luag twb paub hais tias, o, tus pog no nws mus tsab ntse lawm. Koj saib nws tsab ntse no, nws tsab ntse no mas tsis zoo, xum tawm zoo tshaj, luag thiaj tawm ntsiag to na. Mas koj tsis muaj cai hais tias cas koj muab kuv nploj, cas koj muab kuv unfriend no na. O, kuv tsuas pom koj thiab xwb los, kuv tsuas pom koj thiab thiaj li lawv muab unfriend xwb los nws chim siab thiab. Es thaum ub koj lawv yog phooj ywg zoo mas, tab sis mas thaum ub mas lawv paub thaum koj tseem ua ib tug neeg zoo ne, nim no koj tuaj ua neeg tsab ntse, koj tuaj ua neeg lim hiam ne, koj ua qhov ncauj puas tsuaj khawv lawm ne. Ces lawv tsis dhuav, lawv tsis txawj ntxub koj thiab mos, ces lawv tsis muab koj nploj ntsiag to, muab koj tshem ntsiag to mus xwb mos. Es koj tseem muab lub txim lawm, koj muab txim, koj muab lub txim rov qab koj tus kheej na. Mas koj nim lawv hais, kev phooj ywg mas nim zoo li no mas, zaum no ces kev phooj ywg ces kuv yeej tsis ua phooj ywg li lawm. Ntsej muag ruam, koj yuav kom, koj hais tias txawm muaj teeb meem los kom hu tuaj nug koj nrog koj tham, twb ua phooj ywg mas ua phooj ywg thaum tej lub caij es koj nyuaj siab es tej lub caij es zoo li no es hu tuaj sib tham tuaj txhawb koj. Leej twg yog tuaj txhawb koj na? Kuv li kuv tawm los ua ntsuav mas na kuv tsis nij kom kuv ib tug phooj ywg tuaj txhawb kuv lawm. Yog vim li cas kuv ho tsis nij kom ib tug phooj ywg tuaj txhawb kuv? Kuv txaus kuv siab a, kuv mus hais kuv ntsuav mas a, es thaum kuv mag lawm no ces kuv yuav kom kuv cov phooj ywg tuaj txhawb, kuv yuav kom kuv cov phooj ywg tuaj nrog kuv ib nqag ib nqag. Ntshe yog koj coj li no txhais tau koj tsis hlub koj cov phooj ywg mos, es koj mag cem ces koj yuav ua koj cov phooj ywg mag cem mos. Yus twb heev yus pam xeeb tawm tuaj hais tau, txawm teeb meem zoo phem li cas tuaj yus lav tau. Es thaum teeb meem tuaj raug yus no ces yus cov phooj ywg muab yus block, tsis follow yus, muab yus unfriend no ces txawm tu siab, ces txawm mus muab ib lub txim rau lawv. Ces txawm hais tias lawv nim tsis tuaj txhawb yus, nim tsis tuaj hais lus zoo rau yus, nim tsis nrog yus tham kom yus kaj siab. Kuv hais ncaj, yog tias kuv yog koj tus phooj ywg na piv txwv os, es tej lub caij es koj mus thab plaub es koj mag plaub no na, es kom kuv cia li tuaj mus nrog koj nyob es tuaj txhawb koj ib nqag ib nqag, no, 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 no. Kuv muab koj lawv dab yam thiab. Yus ua phooj ywg nyob, yog thaum yus raug teeb meem lawm txhob muab yus cov phooj ywg lob rau hauv kom yus cov phooj ywg raug teeb meem. Yus cov phooj ywg tsis los txhawb yus los yus tsis txhob muab lawv rub los kom hais tias ua cas kuv mus ua ntsuav mas nej tsis tuaj pab kuv li. Yog ua li no ces txhais tau koj twb tsis hlub koj cov phooj ywg na, es luag ua cas xav hlub koj. Peb cov no peb ua ntsuav mas npaum li no na, peb tsis tau hais rau ib tug phooj ywg tias es tam sim no kuv ua ntsuav mas es koj tuaj comment na, es koj tuaj cem lawv thiab na, es koj tuaj comment na, ok. Kuv tsis tau hais no rau kuv ib tug phooj ywg twg lawm. Es koj nim muaj cai tuaj mus cem koj cov phooj ywg, koj mas ruam tshaj plaws. Xyaum ntse me ntsis tuaj koj txhob ruam, koj ruam li no ntxiv mas koj tseem mag ntxiv tom ntej na. Thiab koj txoj kev tsab ntse koj txhob tsab ntse na. Koj xav tias koj tsab ntse ko es yog koj zoo zoo no. Kuv hais rau koj tias twb yog cov neeg ruam li koj ko na, es koj tuaj kawm tau ib qho los koj kawm tau ib qho tias nkaug plaub muag li ko na, ces twb yog koj txoj hauj lwm zoo kawg rau koj na. Ces kav tsij tuav koj txoj hauj lwm kom ruaj ruaj xwb, koj twb hais tias koj mas nim phoj tias, koj mas nim khwv khwv heev nim tsis muaj sij hawm so li, ua cas koj tseem muaj sij hawm tuaj cem ntsuav nim na, es koj puas busy npaum ntawd tiag na los? Kuv tsis kheev los saib koj li os. Tab sis tau ob hnub no ces kuv yeej los saib koj pheej los mas. Es yog koj twb busy npaum li koj hais koj mas, too much customer, oh I'm busy today, oh hnub no kuv nyuam qhuav tau so npaum li no xuab moos xwb, kuv busy npaum li no. Es cas koj tseem muaj sij hawm los mus cem ntsuav nim na los? Koj tseem muaj sij hawm los mus xwj Johnny na los? Ntshe koj zoo li ib txhia neeg uas kuv paub dhau los xwb pob. Muaj ib txhia neeg kuv paub dhau los sis lawv muag khoom sis lawv cov khoom twb tsis poob li los lawv nim ua txuj tias kuv cov khoom mas poob poob li kuv me npib txim li os, es kuv muag khoom li no no. No, kuv mas muaj customer li os lawm, kuv me npib txim li, sab dhau, customer coob dhau. Tab sis ib hnub no ntshe muaj ib tug ob tug los xyov puas muaj es nim los qw los hais kuv npib txim dhau li ub li no es kom lawv xav tias, wow, nws ua tau zoo zoo os, wow, nws cov khoom muaj neeg yuav, wow, nws mas npib txim tiag tiag, nws cov khoom mas neeg yuav tiag tiag li os no es kom lawv sib txeeb koj mus yuav ntxiv no los? Kuv xav tias yog koj npib txim npaum li ntawd koj yeej tsis muaj lub sij hawm tuaj mus hais Johnny na, thiab koj npib txim npaum li ntawd na koj yeej tsis muaj sij hawm ua khoom muag na. Zoo nkaus li kuv pom me ntsis ntev lawm zoo nkaus koj twb ua ib co zaub mov muag los ib co khoom dab tsi muag thiab sav. Es yog yus twb muaj customer npaum li ntawd ces kav tsij mus take care your customer xwb. Es tsis txhob los ua drama, tsis txhob los hais tus ub tus no lawm. Es koj pab 100 nyiaj xwb koj los muab Johnny ua npaum li no ces koj 100 nyiaj ntawd ces yeej tsis ris txiaj li na. 100 nyiaj ntawd yeej tsis ris txiaj li os, thiab 100 nyiaj xwb koj los ua npaum li no na, kuv pab koj txaj muag koj tseem yog neeg pluag na, ok. Koj tsis tau yog neeg muaj na, tau kuv tias koj yog neeg pluag. Pab nyiaj pam xeeb hlub hlub no pab 100 xwb ces txhais tau koj tseem pluag heev os. Luag tej tseem pab ntau tshaj koj, luag twb tsis khav theeb li koj na. Koj tseem yog neeg pluag heev na. Rau siab khwv os koj thiaj muaj nyiaj os. Es lwm zaus txhob pab 100 na. Yog koj yuav pab neeg ntse, koj yuav pab kom neeg txom nyem, es koj yuav pab no ces pab kom ntau phav. Ho yog tsis ntau phav los yeej tau, tab sis tsis txhob tuaj khav theeb, ok. Ho yus pab tag lawm yeej nqa tes ua yus tsaug, tab sis cia kom luag cim yus lub siab zoo, kom luag cim yus txoj kev zoo, kom luag cim yus txoj kev siab dawb, cim yus txoj kev hais tias yus muaj lub siab zoo es pab luag. Cas koj tsis cia kom Johnny cim koj qhov no? Koj tsis cia kom Johnny los cim koj txoj kev zoo cia? Es koj ib nyuag pua xwb koj los dhia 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 pim poob tag ple poob tag plaub ntxhov tag tib neeg muab koj cem thoob plaws lub niag ntiaj teb no li no. Ub, koj 100 nyiaj ntawd pab koj txaj muag, 100 nyiaj tsawg tsawg xwb. Nws los dhia cuag li ntawd. Yog Johnny thim tau rau koj ntshe Johnny twb muab thim rau koj, koj nyuag pua nyuag nyiaj ntawd na. Es koj puas yuav na? Yog koj yuav kuv mam xa tuaj them koj 100 xwb. Koj puas yuav? Yog koj 100 koj twb muab Johnny ua npaum li no na. Koj puas yuav 100 nyiaj na? Koj yuav kuv them tuaj koj. 100 kuv them tau mas. Es kuv them koj thov koj txhob tuaj mus hais Johnny los. 100 txaj muag li os. Kuv tab tom ntsia ntsoov koj daim duab no ntag, hais tias koj puas yuav koj 100 nyiaj koj pab mus rau Johnny na ha. Yog koj yuav kuv mam muab kuv cov nyiaj xiam hlwb lawv them tuaj, saib zoo nkaus li nim no tau ib hlis zoo nkaus li lawv hais tias yog 800 tawm na. Es yog koj yuav ces vas thib ib no kuv yuav nyiaj tuaj, kuv mam muab 100 them koj. Kuv muab 100 tau 800, kuv muab 100 them koj, tshuav 700 kuv noj los yeej tau. Es kom koj tsum. Thiab koj ntse zog no tuaj koj txhob ruam. Koj paub tias cov ua hauj lwm li koj ko es niaj hnub tuaj ua nkaug plaub muag li ko yeej zoo los mas, yeej zoo na. Tab sis poj ruam koj paub tias koj nim cem cem tus ub tus no, hais tias nim nkim koj lub sij hawm pab koj mas nim txhaum, nim koj mas koj txhaum qhov es koj pab Johnny, koj pab Johnny lawm es koj thiaj txhaum qhov ntawd es Johnny twb tsis tau thov koj, es vim yog tias koj pab lawm es koj thiaj txhaum. Koj pab koj tsis txhaum los mas, tab sis koj txhaum yog tim koj lub siab pim siab lim hiam, tuaj mus iab liam los tuaj mus muab ib co lus kom Johnny cia li los lees luag tej qub poj niam me nyuam no na. Ces koj tsis txhob tawm los mus hais tias, koj mas koj nim txhaum qhov koj yog neeg zoo, koj nim txhaum qhov tias Johnny tsis tau thov koj, es koj nim pab nyiaj mus rau Johnny, es koj txhaum qhov ntawd. Txaj muag dhau. Yog koj tuaj hais tias koj txhaum qhov tias koj pab ib qho nyiaj me me xwb twb tsis tsim nyog, es koj cia li tuaj muab Johnny mus ua drama li ntawd, cia li mus hais kom nws tuaj lees nws tej poj niam tub se li ub li no, koj cia li mus xwj txog nws lub neej yav qub qab tas los es koj txhaum qhov ntawd no mas, tej zaum yuav zoo mloog na. Tab sis koj nim tuaj tias koj mas nim txhaum qhov koj pab Johnny, Tub, pab txaj muag tshaj plaws. Yus ua txhaum yus, yus tsis lees yus txoj kev txhaum, yus cov muab txoj kev txhaum rov qab coj mus rau Johnny tag nrho thiab lauj. Thiab koj nim xav tias koj zoo nkauj no. Kuv hais rau koj tias nyob lub teb chaws Amelikas no na, tawm rooj plaws na peb hnav khaub ncaws twb tsis niam zoo los mus txog tom tej na, tej Amelikas tej na, tias kuv nyiam koj cov khaub ncaws, koj cov khaub ncaws zoo nkauj kawg li os. Tawm plaws txog tom tej no tias hnub no mas koj zoo nkauj tshaj. Es koj cia xav tias koj zoo nkauj no los? Tus zoo nkauj tshaj koj luag twb tsis tau hais tias luag zoo nkauj na. Es tus zoo li koj xwb es koj hais tias koj zoo nkauj. Koj ces laus me ntsis ko ces koj twb plhu dai tag ho. Rau qhov kuv tus laus no na, kuv lub plhu twb tsis tau es ua tuab tuab li koj es ntawm taub ntswg ko na. Koj lub taub ntswg ntawm, koj ob lub taub ntswg, koj lub taub ntswg ntawm ob kab plhu ko na, twb su kiag na. Koj ces tom ntej no ces koj laus zog ces koj dai tas li no ho. Peb tej no twb 40 tawm xyoo, twb muaj 50 xyoo no peb tej ntsej muag twb tsis tau su plhu es nrwg es yuav su tag npaum li koj ko na. Mas tib neeg Hmoob Meskas no mas lawv hais lus zoo zoo mas lawv qhuas tias yus zoo nkauj no ces yus txawm cia yus zoo nkauj. Lus qhuas tias yus haib no ces yus txawm cia li tias yus haib. Lus tias ub koj mas ntse ntse yog koj tuaj txog koj nim tuaj ua tau lag luam no nej mas ntse, ces yus xav tias yus ntse no, yus nim tau ntse na. Koj ces yog thawj thawj tus ruam teb chaws Amelikas no los mas. Cas tuaj tsis tuaj mus coj kom zoo kom xav ho ib nyuag khuv xim koj zog thiab lauj. Tuaj tseem tuaj mus ua neeg lwj neeg liam, tuaj mus ua neeg pab ib nyuag pua xwb tseem tuaj muab lawv tsij kom lawv cia li lees lawv tej poj niam tub se poj niam me nyuam qub poj niam me nyuam. Ntshe xav hnov mas ntshe xav khoob qhov ntswg haum nkaus ib niag maum ntxhw ib niag txiv ntxhw nkag. Koj tseg koj txoj kev, koj tias koj yog neeg ntse, koj tseg koj txoj kev tsab ntse, koj ruam koj twb tsis ntse li na. Koj ua ntau ces tib neeg ntxub koj xwb, tib neeg tsis txhawb koj cov lag luam xwb mas. Txhob tuaj hais li ub li no. Koj paub luag yog ib tug txiv neej yawg na, txog txij luag quaj poob lub kua muag na, ces luag yeej tu siab tshaj plaws luag tsis paub yuav ua li cas xwb na. Tsuas koj pom lawv poob kua muag koj thiaj tsis paub hlub, yog tias nws yeej tuaj cem koj piv txwv kuv hais no koj pog sua. Kuv li mas kuv yeej yog ib tug neeg muaj ntsuav mas lawv tuaj cem kuv ces kuv yeej cem lawv ib yam os. Tab sis Johnny na twb tsis tau tuaj cem koj na, koj xam maj hais ua nws quaj kiag na. Koj xam maj tuaj siv koj txoj kev ruam na, es ua thaum no quaj kiag na, koj xav cas? Koj xav tias nws twb yog ib tug uas muaj kev txhaum siab tawv tshaj plaws a. Tab sis tam sim no na koj tuaj muab nws lias cem nws es ua nws quaj kiag na. Npaum li no ces koj yeej ua nws mob txaus ho. Yog hais tias nws tuaj cem koj, nws tuaj hais tias, cas Sua, cas koj pab nyiaj tsawg luaj kuv los koj ua no bla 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 rau koj ua ntej mas koj mam li tawm los hais nws os. Nws twb tsis tau tuaj ua li no rau koj, koj cia li mus cem nws, koj cia li tuaj twv nws hais tias nws mas nws yog ib tug neeg phem, tsis lees qhov ub qhov no, neeg tsis zoo. Thiab kuv hais ncaj nej na, nej cov Hmoob Nplog tim ko, kuv hais rau cov Hmoob Nplog pheej mus nug nug Johnny hais tias koj lub txim yog txim dab tsi koj ho mag xa los teb chaws no na. Cov neeg ntsej muag ruam, txhob los ruam li niag pog Sua no na. Luag lub txim zoo li cas tas luag tsis xav qhia yus ces tsum xwb na. Yeej yog ib qho txim tsis zoo thiaj li mag xa na. Es pheej yuav mus nug, muab lub foos tsom ntsoov luag, xyov puas tau kev tso cai ntawm luag na. Es cia muab lub foos tsom ntsoov luag, kuv mas kuv pom ib tug pog thiab ib tug thaub mas mus mas, es koj lub txim yog txim dab tsi es koj ho mag xa li no koj puas kam qhia? Ob, yog neeg ntsej muag ruam, nej mus nug li no es luag ua cas paub qhia nej na? Qhia los txaj muag, tsis qhia los nej twb muab foos twb li no lawm, tsis qhia los ua cas yus yeej muaj txim tiag yus thiaj li mag los Nplog teb. Es nej yuav kom lawv qhia? Lawv personal lawv tsis xav qhia ces tsum xwb. Kom nej paub zoo rau nej lub hlwb ruam hais tias txog txij luag los Nplog teb ces luag yeej muaj ib lub txim luag tsis xav hais twb ntev ntev thaum luag tseem tsis tau txawj xav, tseem hluas hluas tsis tau txawj xav no na. Es luag mag tag los luag twb mus nyob pw lub txim tas lawm luag twb los ua neeg zoo na. Nej tsis txhob xav tias cov neeg es mag txim dhau los es yuav ua neeg liam tas li tsis muaj neeg zoo na. Muaj ib txhia na, neeg luag mus mag txim tag los luag mam kawm ntawv, luag mam li xeem los ua dov tawm lov yawm muaj tib si na. Es nej pheej yuav mus nug txog luag qhov phaj xav tias, o, koj ua cas ua cas ua cas, cas tsis paub cai cov neeg Hmoob ruam. Ruam tshaj plaws tsis paub cai kiag na nej cov ko na. Tam sim no xyoo dab tsi lawm? 2026 na twb txog nrad na. Es ces nej tseem coj nej tus xwm qub puag thaum 1975 na. Es tseem kom tus neeg ntawd mas nws yeej los lees kom tau nws qhov tseeb, los lees kom tau nws qhov uas dhau los. Johnny na, Johnny twb tsis paub hais lus Hmoob a, twb yog tam sim no mus nyob tim Nplog teb li ko, tib neeg tuaj tuaj saib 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 nws hais lus Hmoob nws, nws thiaj li mam hais tau lus Hmoob meej na. Ho thaum nws nyuam qhuav poob mus txog tim Nplog teb na, lawv tuaj thaij nws na, nws twb tsis paub hais lus Hmoob na, nws tseem hais txhav nraj txhav nrees xwb na. Luag yog tej me nyuam tuaj nyob teb chaws Amelikas no puag thaum yau yau luag twb tsis paub lus Hmoob na. Es nej mus nug luag twb coj li peb cov me nyuam Hmoob Amelikas tim no na. Peb cov me nyuam Hmoob Amelikas tim no na, koj hais kiag ib qho rau nws hais tias koj puas tau ua qhov no, yog nws tias no ces no xwb na. Peb mus liam tsis tau tias koj yeej tau ua, koj yeej tau ua. Yog koj liam ntau ces me nyuam mus hais tom school ces koj tuag ntag. Lawv hais tias kuv tsis tau ua, kuv niam kuv txiv pheej liam tias kuv ua na. Ib yam li tias koj puas tau tub sab, koj puas tau tub sab, kuv tsis tau tub sab, pheej tias koj puas tau tub sab, koj puas tau tub sab na. Ua rau tej me nyuam dhuav yus na, nej paub. Johnny na nws tuaj loj hlob teb chaws Amelikas no na, nws twb tsis tshua paub lus Hmoob heev na. Twb mus nyob tim Nplog teb ko nws thiaj li xyaum xyaum hais rau cov Hmoob es tuaj saib saib nws los xyaum xyaum hais lus Hmoob es kom nws nyob haum lwm tus no na yog. Es nws thiaj li paub lus Hmoob zog xwb na. Nej paub tias luag tseem coj txoj cai tim Amelikas no luag tus cwj pwm hloov tsis tau na, luag tus cwj pwm tseem nyob teb chaws Amelikas no, nej mus hais lus ntau ntau luag tsis, luag xav tias ok, peb nyob teb chaws Amelikas personal ces kuv qhov personal kuv tsis qhia ces nyaj tej zaum lawv nkag siab no na. Es nej yuav mus nug tus ruam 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 lwj ruam liam ruam ruam tuag kuv, es yuav mus nug luag kom luag cia li qhia. Cas tsis paub txaj muag lauj. Hnov kuv qhov lus no tas txhob mus yuam liam luag tej kom luag tej lees ub lees no na. Hais rau cov es poj Hmoob Nplog es mus thaij Johnny es pheej mus nug txog Johnny tej pab vav thiab os. Nej tsum tsam nej mas kuv muab nej qhuab qhia thiab lawm. Nug tej pab vav no, yog piv txwv tias kuv cia li nug nej tias, thaum koj loj hlob es koj tiav hluas nkauj es koj txiav pes tsawg tus txiv os, pes tsawg tus hluas nraug, koj txiav pes tsawg rab qau os no koj puas kam qhia lawm? Es koj txiav pes tsawg tus es koj mam li yuav koj tus txiv koj, es koj puas kam qhia lawm? Yog kuv nug koj no koj yeej tias, kuv txiag tus no, txiag tus tod, tus pem tus tid, kuv txiag npaum no rab qau es kuv mam los yuav kuv tus txiv no no os. Koj kam qhia ntawd? Ho Suav koj na, koj pheej mus hais tias kom Johnny cia li los es lees, es Johnny mas nws yog ib tug neeg siab phem tsis lees tej tub nyiam tej poj niam na. Es kuv nug koj saib koj puas kam lees thiab? Thaum koj tsis tau nrauj xab koj tseem yog me nyuam hluas nkauj, koj txiag tsawg tus qau lawm? Es thaum koj yuav xab, puas yog hais tias koj deev hluas nraug ua ntej? Thaum lwm tsis tau nrauj lwm tus poj niam, puas yog hais tias koj twb nyiag tham lwm ua ntej? Ho thaum koj nrauj xab tag koj mus ua poj nrauj qoj pob tw hauv qhov no, koj txiag pes tsawg tus Hmoob, pes tsawg tus Nplog, pes tsawg tus Suav? Qhia tuaj saib. Koj nyiam nyiam kom lawv tsij nug koj na, koj nyiam nyiam mus tsij Johnny kom Johnny tuaj lees na. Es kuv nug koj saib, koj txiag pes tsawg tus txiv neej? Koj txiag pes tsawg tus koj mam los txhom xab yuav? Xab twb tsis yog txaus siab yuav koj, koj niam muab koj yuam rau xab yuav lauj. Nej mus ua movie na, es xab neb sib ev poob es koj dam tes na, koj niam twb muab koj yuam yuav xab xwb na. Es thaum koj tsis tau yuav xab na koj tsoob pes tsawg tus qau? Es thaum koj yuav xab na, Koj puas tau tham hluas nraug ua ntej koj mam khiav? Los yog hais tias thaum koj nrau xav koj mus qoj pob tw rau qhov ub qhov no koj tsoob pes tsawg tus Suav pes tsawg tus Nplog? Qhia los rau kuv, koj cia li qhia os. Kuv ua ib yam li koj ua no rau Johnny no. Koj cia li qhia los koj tsoob pes tsawg tus lawm. Koj tuaj cem tias peb cov txiv neej Hmoob qau me no, koj txiag pes tsawg tus Hmoob qau me los yog koj txiag lwm xwb? Koj ruam koj, kuv nug koj no koj puas nyiam? Kuv nug koj tias koj txiag pes tsawg tus hluas nraug koj tuaj qhia kuv koj puas nyiam na ha? Yog thaum kuv tuaj khuav seem koj li no es koj tsis nyiam ces koj tsum, koj txhob mus siv koj tus cwj pwm liam liam, tus cwj pwm ple seem ple so rau qhov ub qhov no. Koj txhob xav tias lawv muaj qe tsw lwj koj tsis muaj, koj lub qe mas tsw lwj tshaj plaws. Cov nyob Nplog teb na, koj yeej paub paub hais tias nyob Nplog teb koj tsoob leej twg txiag leej twg thiab no sav. Koj mus hais tus ub tus no kom luag cia tuaj qhia mas nws hais koj mas yog neeg phem neeg lim hiam. Coj poj ruam na, txhob ruam ntxiv los. Kuv tsis yog tus neeg hais lus zoo zoo, kuv tsis txawj hais lus zoo. Kuv hais li no twb yog kuv hais zoo kawg rau koj me ntxhais. Sim neej no ua cas neeg nyiam yus tsis cia neeg nyiam nyiam yus, yus tuaj ua tej tug rhuav plhu ntsuav tsab ntse. Thiab koj los hais ib qho hais tias, rau qhov koj cov lus pim mas kuv mloog tsis tau tag yom. Kuv mloog mas zoo nkaus koj muab lwv lawv koj tau ib qho ib qho xwb es kuv hnov ib qho tod ib qho tod xwb. Thiab koj los hais tias cov tib neeg es, nim los hais tias koj twb tsis paub qhov tseeb koj pheej tawm los hais, es cov tib neeg ntawd los kom txhob los hais koj thiab. Lawv twb tsis paub qhov tseeb thiab es lawv pheej los hais koj dab tsi? Peb nyob teb chaws no na, qhov tseeb qhov cuav los nyob lawv txaus siab qhia ces lawv qhia xwb na, lawv tsis txaus siab qhia ces tas xwb na. Ho tib neeg tuaj nug tsij koj tias kom koj twb tsis paub qhov tseeb koj txhob tawm los hais, koj los hais dab tsi no, es koj npau taws rau lawv thiab. Es txawm koj paub qhov tseeb tsis paub qhov tseeb los qhov ntawd yog Johnny teeb meem na. Es neeg los nug koj no ces koj ho txawj npau taws rau cov tib neeg, koj ho txawj cem cov tib neeg los txawj chim rau cov tib neeg thiab. Yog tias yus mus thab plaub, yus thab plaub ib qho na, es yus thev tsis tau tib neeg tuaj hais rov qab na, yus thev tsis tau qhov kev phem lawv yuav tuaj hais txog yus sab phem na. Es thaum twg lawv tuaj hais ces yus mob mob khib khib yus na. Txhob tuaj tuag Facebook na, txhob tuag TikTok na, ok. Mus kaw rooj nti, tuag nrog yus tej me tub me nyuam nyob hauv vaj hauv tsev zoo xwb. Txhob tawm tham ib qho lus li os. Yog koj tawm los tham lus lawm ces tej thaum koj tham zoo koj siab los twb tsis haum tus tod siab lawm. Tej thaum koj tham txog koj tus kheej xwb los tib neeg cia li ntxub koj thiab no na. Mas yog txog txij koj yuav tawm tuaj hais ib qho li no no mas tib neeg tuaj muab koj cem mas koj lees tau. Kuv li sis kuv tuaj hais no tas tib neeg yuav nyiam cem tias o, niag pog Sandra koj phem luaj. Kuv tsis khe, kuv tsis quav ntsej. Leej twg hais zoo yuav ua tsaug xwb, leej twg hais phem nws lwv xwb. Ho koj mas zoo nkaus tib neeg tuaj hais koj no ces koj thev tsis tau. Koj nyiam qhov kom lawv tuaj qhuas koj hais zoo, sure, you so beautiful, okay, wow, nice no na. Koj nyiam kom los hais li no, koj yog neeg ntse os li ub no, koj nyiam cov li ntawd na. Nyiam li ntawd xwb ces txhob tuaj hais lus phem os rau tib neeg li na. Tuaj hais lus zoo xwb na koj thiaj tsis mag es tib neeg muab koj qhuab qhia na. Ho yog tias koj tuaj hais lus li tam sim no koj hais li ob hnub dhau los los peb hnub dhau los koj hais ntxov nim no ces koj ces kawg ntog saum fev teb ntag. Koj ces kawg ntog xwb na. Ua li ntawd xwb, kuv tseem tshuav kuv cov lauj kaub tais diav kuv yuav mus tu na. Mloog kuv ua neeb kho koj zaum no tas mas cim rau hauv lub hlwb na, ok. Thiab saib koj puas nyiaj koj puas yuav lawm. Yog tias koj yuav no ces sau ntawv tuaj kuv na. Kuv yeej paub tias koj tsis txom nyem mas qhov puas tau kuv tias koj tsis tau yog neeg muaj, koj yog neeg pluag na. Tej zaum koj yog neeg muaj nyiaj los rau ntawm cov es muaj nyiaj me me xwb ces tej zaum koj yog neeg muaj nyiaj rau ntawm pab pluag na. Koj yog neeg muaj nyiaj rau ntawm pab pluag. Ho yog tias pab muaj nyiaj ne koj tseem yog neeg pluag rau ntawm lawv. Ces yog hais tias koj xav tau koj puas nyiaj no ces sau ntawv tuaj rau kuv tus Facebook no na, es kuv mam xa Zelle tuaj them koj. Ho yog koj tias koj pab tag lawm es tag dawb tag do, ib nyuag pua xwb txaj muag no ces tsum kaw koj lub kauj tsaim. Seb yog tias kaw tsis tshua tau no ces kom lwm qau me muab qau rau koj npuav me ntsis xwb mas los. Kom lwm qau me muab qau koj npuav me ntsis xwb es thiaj li nyob tau. Rau qhov kuv pab tsis tau koj ne. Es txawm tias koj tus txiv qau me koj txhob tu siab, koj txhob include tag nrho cov txiv neej Hmoob na. Muaj ib co txiv neej Hmoob qau loj, lawv koj hais li ko lawv tsis tshua txaus siab os. Es koj tus txiv qau me no ces pab koj tu siab. Yog cas peb tsis paub tias koj tus txiv qau me, yog koj tseem coj tuaj qhia neeg ntiaj teb thiab ntuj, sim neej no liam tiag tiag, xub tiag tiag. Tseem tuaj qhia tias yog yus tus txiv qau me thiab, es yus tsis hais yus tus txiv xwb tuaj include nrog cov txiv neej Hmoob si. Kuv qhia ncaj koj txiv neej Hmoob yeej muaj cov qau ntev ib do peb nti li Maiv Xis hais ho. Maiv Xis hais tias cov qau ntev qau loj no mas ntev ib do thiab peb nti no lauj. Yeej muaj cov txiv neej Hmoob qau loj qau ntev li ntawd thiab na. Tsis yog qau me me luaj li tus ntiv tes tsw qaib li lwm rab lawm. Es li ntawd xwb, txawm koj tus txiv qau me me ntsis los ua siab ntev mog. Koj twb txawj hais tias txiv neej Hmoob qau me li tab sis mas nim yog hlub hlub tej me tub me nyuam es lam nyob xwb na. No ces lam nyob mog. Es txhob ntshaw txiv qau loj tsam ib pliag koj rov qab ua poj nrauj ib tom ntxiv os. Ces tsam koj lub qe tsw lwj rov qab tawm ntau tuaj na. Ua li ntawd xwb sib ntsib dua na, yog tias koj tsis tawm tuaj hais tej qho kom zoo zoo kuv ntsib koj ces kuv tsis ntsib koj thiab os, tab sis yog tias koj tuaj hais tej qho zoo zoo rau kuv tuaj ntsib koj no ces kuv tseem rov qab tau tuaj ntsib koj ntxiv thiab na. Es yog tias kuv hais li no tag es koj txaus siab lawm hais tias no yog ib qho kev kawm es tuaj sib prav thab rau saum fev teb xwb no los zoo siab mus ho koj tias o koj chim siab dhau hwv lawm, kuv tuaj muab kua qe rau koj haus mas koj tsis txaus siab li koj chim siab dhau hwv lawm, thiab kuv tuaj hais txog tias koj tus txiv lwm qau me no koj tsis txaus siab lawm no ces tawm tuaj nrog kuv tham tau na. Kuv yeej tso cai na. Tab sis ntawm qhov tias kuv tuaj hais koj tus txiv lwm qau me no mas nws tsis yog kuv pom koj tus txiv qau me os. Rov qab remind koj ib lwm ntxiv, tsis yog kuv pom koj tus txiv lwm qau me na, yog koj tuaj sau ntawv comment rau xyov ib qho dab tsi qhov twg, ces koj hais tias cov txiv neej Hmoob qau me ces kuv thiaj li hais tias txiv neej Hmoob yeej muaj cov qau loj thiab. Yog koj yuav tau tus qau me koj thiaj li hais tias nws txiv neej Hmoob qau me, ces txhais tau tias tam sim no koj yuav lwm, ces koj thiaj li paub tias lwm tus qau me koj thiaj li muab lwm tus qau tuaj piv txiv neej Hmoob cov no na yog. Ces qhov no no ces qhov kuv los hais li no no ces yog koj rov qab tuaj hais koj xwb es kuv thiaj hais raws qab xwb na. Es txhob tu siab thiab txhob chim thiab, ho yog txawm tias koj ho cia li chim lawm no los koj chim koj kuv tsis niam khe. Ua li ntawd na.